Ani khajani mare kising song angnorno tini kase kothoma saikh narnai o kothoma hangke kuno borokni langma bai gidal jagya obo hangke nongni interest ni bagai ang sanamani se kase video mare kising song nor khnai tongdi pulan theke pathak jora hake nor bujiwi mana khorok se bus driver bo passenger kupulung te gari speed ke thangman jora ono kobor khorok sa ajom sake lama kesaro musai tong phaikya ajora wo o bus driver ni bokhor gwan chunga phaikya ang tabuk berek rom khangka ke ani bus o tongnai joto boro joto accident ni singthai thangana hingke ang o kobor jodi no pherai bethaka ke ani bus ni borok kwbang mani langma basi wana tai o kobor no ang jodi no basi na thangka hingke ani bus ni borok kwbang mani langma sawana hnai wan chugui o kobor no bo pherna bagui thangka hanga ke no o kobor bo bono pheran thangmanu khangkin o kobor bo kirijagui bo kheto kheto kharka o kobor je bkha o thango aingo no bus usalogui thangka hake thangwang no o bus phil jagui na kheto o kolugui accident ngai thangka srapsa pore ajaga police ok thangai choikya aja police thangai chongo kya keno bus driver no sangka ningtang khe o kheto ro accident tongphai hne nge bus driver saka ang gari speed ke phai jong puro bo lama khachara phai musai jong phayu o kobor nge ang o kobor no bus ina thangya ani bus ni joto borok ro accident ngai thei thangwe na nga ke ang o kobor no phere ka kele o kobor khoroksa thian bele sar nga ke ang o kobor no masa bethaka kele ani bus ni joto borok se basi wana hingke ba ang joto borok basi nani nai o kobor no di phigi bethara mana ke sar